Wow, lihat teman-teman, di sini banyak sekali tumpukan mainan. Widih, widih, widih. Wow, ternyata mainannya sangat berlumpur. Oke teman-teman, sekarang kita kumpulin semua ya. Nanti kita bersihkan. Wow, di sini sudah ada keranjangnya. Wih, benda apa nih teman-teman? Roda 4. Taruh sini ya. Wow, ada yang bulat-bulatnya. Wih, ada yang kecil. Ada yang besar dan panjang. Wow, ya ini ada sayapnya. Hehehe, ada yang berantai. Wow, keren-keren sepertinya. Kita kumpulkan semua teman-teman. Nanti kita bersihkan. Widih, ada yang berkaki. Wow, ini mobil polisi sepertinya. Ya ini beroda 2. Wow, satu lagi. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Let's go, let's go. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Sekarang kita bersihkan mainannya satu persatu ya. Kita ambil yang ini dulu. Wow, benda apa ini teman-teman? Roda 6. Wow, ternyata ini truk tangki. Widih, besar sekali. Taruh sini teman-teman. Kita ambil yang lain. Yang ini dulu ya, yang ada sayapnya. Wow, sangat besar. Wih, sangat kotor berlumpur. Wadidaw, ini pesawat terbang. Wih, besar sekali. Kita ambil yang lain teman-teman. Ya ini beroda 2. Wih, ada apa ini? Wadidaw, ini motor GP. Motor paling kencang. Mantul. Wih, ini apa lagi teman-teman? Wow, ternyata ini Pak Luthor. Widih, Palu superhero Thor. Keren. Wow, kita ambil yang ini. Wadidaw, wadidaw, ini bus double decker. Busnya para wisata. Mantul. Wow, ini besar dan panjang teman-teman. Benda apa ini? Widih, ternyata ini senjata M4 mainan. Dor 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 dor. Wih, keren. Wih, ini ada bola-bolanya. Wadidaw, ini truk molen. Truk pengaduk semen. Wihihi. Kita ambil lagi. Wow, ini bus telolet. Busnya para wisata. Mantul. Wihihi, ini roda 4 teman-teman. Benda apa ini? Widih, ini mobil polisi. Mobil buat patroli. Mantul. Wow, masih ada lagi teman-teman. Wadidaw, ini kereta api klasik. Tut tut tut, menyala banku. Wih, keren-keren mainannya teman-teman. Kita bersihkan semua ya. Wih. Wadidaw, ini eskavator beko. Penggeruk tanah teman-teman. Hehehe. Ini
ada kakinya. Wow, ternyata ini sapi. Sapi go. Wih, gokil sih. Kita ambil yang ini. Ada rantainya, teman-teman. Kita bersihkan. Dan keluarlah tank baja. Tanknya Bapak Tentara. Mantul. Wih, ini ada sayapnya, teman-teman. Wow, ini jet tempur. Jet tempurnya Bapak Tentara. Mantul-mantul ya, teman-teman. Kita ambil yang ini, ada kakinya. Wow, ternyata ini si harimau. Harimau Sumatera. Keren. Wih, ini ada hijau-hijaunya, teman-teman. Wadidaw, ini mobil balap. Mobil si paling kencang. Mantul. Wihihi. Wow, ternyata ini bus Leni. Wah, sangat mungil, teman-teman. Masih ada lagi. Ini sangat kecil, teman-teman. Wih, ini mobil balap si Domini Toretto. Wow, sangat garang. Satu lagi, teman-teman. Kita bersihkan. Wow, ini ular kobra. Wih, oke, teman-teman. Semua mainannya sudah kita bersihkan. Sekarang kita bawa pulang. Let's go, let's go.